Ena macawa sa oti e sa mai yala toka na noda italanoa ni sa lauvanua oti o Turukawa. Ena macawa oqo keitou sa sasaga cake tiko me keitou lai butuka sara na vunibaka lauvana kina. Mai, ni muri au mai. Au tu yani qo ena daku ni koro o Vatukacevaceva, o kosova mai na wai o Waitabu, sa qai mai tu qo na kena delana. Ni bera niu na gole cake ena Kauvadra. Vanua kau momoto duadua sara tiko i cake na yacana o Uluda. Ia e ra, sa i koya na vanua ni na namaka tiko qo, sa ni da namaka taucoko mo lai talanoa mai kina me baleta tiko na nona vakamatei kea o Turukawa. Sa vakacagau tiko na ilakolako cake na Kauvadra. Vodo ose, taubale, vodo ose tale, taubale. E vaka tiko ya ni bera na cabe vakaiyanaqa. Au se qai sotava vakadua ena gauna taucoko ni qarai tukutuku vaqo. Sa vakilai mai na katakata ni vanua. Sa na vakacava ni sa na vakacagau tiko na ilakolako? Au kalougata ni rau veikau tiko ena ilakolako dredre ni vaqaqara oqo. E rua ga na vugoqu. Oqori o Vilimoni Navuase, o koya ka keirau vakataurua tiko ena nona ose, kei na tuakana o Yacabula. E qai vakasamataka mada na dredre kei na rerevaki ni bula ena gauna oya. Era sa taubale voli kina na dela ni qele o ira na noda vu. Lako vata kei na nodra vakarorogo lewa vua e dua bulu ga na turaga levu. Oqori o Degei na yacana. Kalougata o keda ena gauna oqo ni da sega ni donuya. Tatao ka cegu vakavica na ilakolako e tolo ni sala ena vuku ni dredre ni veika sotavi. Oti qai katakata na siga. Gadrevi ga eke na vosota, ke sega sa na veisau na lomamu, o sa na lesu tale. Keitou a vakanuinui tiko ki na veitolo ni uciwai era tu eke me bau caka kina na gunuwai. E kena seva ni ra maca kece sara ga ena levu ni lauqa e tara tiko na yasayasa vakara ena gauna oqo. Sa cila katakata mada na siga ena cawali ni co kei na vatu ena dela ni qele. Tautauvata ga ni da kuvui tiko. Levu ni lauqa. Sa maca mada ga kina na wai e tu qo, keitou a nanuma keitou gunu kina. Qo sa otioti ni dua na savu sa maca tu ni bera ni keitou sa qai cabe cake ki na vanua e tiko kina na vunibaka levu ko talanoataka tiko, ko a lauvana kina Turukawa. Ia sa vakacegu vinaka vakalailai. Oi lai, o Voroone. Ka bula. Koya. O rau mada ga na veitacini ka veikau tiko lakolako, a sa seva tale vei rau na sala me keitou muria. Ka ni sa dede sara na gauna, rau qai gole cake tale ki na veidelana oqo. Rau se muria ga ni rau se cauravou lalai, se bula voli nodrau itubutubu. Toso tiko ni lakolako, keitou sa lai wase rua. Dua, rau sa liutaka na gone tagane lalai keitou lako vata tiko. Eratou vakamuria cake na uciwai sa maca tu. Kei na karua, erau liutaka na veitacini o Yacabula kei Vilimoni. Keimami qai lai sota ga ena dua na vanua me na lai caka kina na vakasigalevu. se bau tacegu. Na cegu oca ni tamata e lasa tale ni keimami sa saga vata ga me lai caka na dabe ena ruku ni dua na vunilauci e tubu toka ena dua na tolo ni uciwai veivatu ma sa maca tu. Veigaluvi na tamata ni sa cuvari na ka me laukana, qai sega tu na wai. Tamani veivutuni levu. Cava ga me mai caka? Ia, na cakacaka ga ni vakadidike se vakaevei? Sa vosoti ga. Me vaka ni rua na gone tale ga keitou kauti rau vata tiko ena ilakolako oqo. Sa ka bibi me ra vakavulici ira na gone me ra kila tu na veika lalai era dau cakava na qase e liu. Vakabibi tiko ni tu sa lai dabe toka qo ena dua na drodro sa maca tu ena levu ni lauqa. Tubu tu kina veimataqali vunikau. Yaco tale ga kina vunilauci. Kina kila vakavinaka na drodro. Lauci e dua na mataqali vunikau kilai levu ena gauna e liu. Vakabibi na gauna ni veikanikani vata na gauna tale ga ni valu. Ia, era dau vakayagataka na lauci eso me nodra waiwai, me dau tu kina na lewena, sa qai lumu kina tamata. So na gauna ra vakamai tale ga na vua ni lauci me qai dau vakayagataki me qisa. Vakayagataki vata na mataqali kau tale eso me qisa se me qumu ni lolo ena gauna ni valu. Au sega mo vakaraitaka mada vei rau qo me rau raica na gauna qo, ena gauna se vou kina. Kena duidui. Kevaka o sa gole tu i veikau, sega na kakana, tu ga na lauci, tou lewa kina ka, ko sa tou lewa. Oti ni tacegu oqo, sa baci tawase tale ilakolako me keitou qai lai sota sara ena vunibaka e vaqarai tiko mai. Na neitou ilawalawa ka liutaka tiko mai o Yacabula, mani keitou sega ni rawata rawa na muria na vanua keitou gole tiko kina. Sa rui sukusukura ka levu sara na vatu kakavorovoro. Ka ga e caka, sa qai sukavi lesu tale na vanua vata ga keitou a sirova yani ki na vunilauci ka caka kina vakacagau. Oti sa qai muri cake tale ki na dua na delana levu ni bera na takoso vakababa ki na mawi me sagai na vunibaka e lauvana kina ko Turukawa. E vakaberaberataka na noqu toso, sa oca dina sara ga. Ka i kena ikuri, na cawa katakata ni veico kei na veigasau au seniva tiko yani. Au cegu vakavica, ia au toso tiko ga. Au kaya e lomaqu, veitalia na cava, e vunibaka ga nikua. Dua na gauna niu sasaga cake tiko, au sega ni kila niu sa sukava vakarua tale tiko na delana vatuloa au kabata cake tiko yani ena veilecayaki ni yagoqu. Au voleka na matabuto, qai momosi vakalevu na yago ni kakavoravora na vakatubutuki tiko. Koya ga na vunibaka. E sa dua na ka na wawale ni cabe mai cake. Au cegu mai vakatolu kece mai. Me caka gona e vakacava? Sagai tiko qo me da wasea vata na itukutuku vuni tawakilai e tiko ena noda vanua oqo. Vakabibi ena veiulunivanua ena Kauvadra kei na kena koro lomani toka mai ra. Vatukacevaceва. O yau mada ga se bera ni yaco i kea, e uqeti qo ena lomaqu. Au sa vinakata sara meu lai raica, meu tara, meu vakadinadinataka. Mai, muri au mai. Sa rogo tiko mai na domo ni kaci. Keitou sa voleka kina vunibaka. Ia o yau se vakatigugu ga yani. Sega ni veisau na lomaqu. O yau meu na butuka sara vunibaka qai cegu. Veitalia na kena yawa se dredre, o na yaco ga. Sirova sobu yani na tuatua vatu ka katebetebe. Sa kailavaka mai e dua vei iratou ni sa ratou yaco. Dua tale na kaukauwa levu e yacovi au ena gauna oqori. Au qai sobeta ena vunikau lalai era tubu maliwa tu ena veilaqa ni vatu. Ledeva yani vica na yatu vatu mamare e tu e mataqu. Leqataki vakalevu keu butuka yani vakatotolo qai sisi na yava. Sega, au na lai tawa sara ga mai ra. Sa na dua na tamu ni dradra kusikusi levu sa na yaco. Sa iotioti ni cegu qo. Au qai lai vakaraitaka vei kemuni. Na vunibaka. Tu mai ya. Ena dua na gauna ya, dua na gauna sa oti. Ena gauna ya, voqa tu kina na domo i Turukawa. Ka vakavuna e tiko e vavala e ke, ra tawase kina e 70 na yavusa. Lai taba sobu mai na iyaloyalo oqo e daku ni vunibaka mai cake, ni da vakanadaku tu ki na delana uluda na itikotiko e Dege. Au sa bau yaga sara ga vakalevu na cauravou lalai oqo ena veitaumani ena cakacaka levu oqo. E rua na yawa veimama. Au taubale mai, cabe cake mai na uciwai mai ra me cake. Tamata mani wale. Ni na raica au sa tauri toka tale mai. A na kena dredre na vanua oqo. O Lauvana na manumanu na yaca ni vunibaka vakaitamera oqo, sa 100 na yabaki na kena bula tiko. Oqo na vanua e lauvana kina o Turukawa. Ni vakadagava tu na vunibaka vakaitamera oqo ena gauna sara ga oqo. Cici sara tale vakatotolo na yalomu ki na vica vata na drau na yabaki sa oti ena veika e yaco eke. Ia au marautaka niu sa yacova rawa mai, au kila ni na yaga vei keda raraba na veika au wasea tiko yani. E rawa ni da kila ni vunibaka oqo e sa qase dina sara ga. Sa lai roko vulavula tale mai na kulina. Vakatevu tabana, tabana kei na drauna. Oti qai mai tolo tu yani na tolona. Oqo e tamadra vunibaka ni Viti kece. Au se qai bau raica vakadua. Na wakana e sa tubu tale mai na qele me vaka o ni raica tu oqori, sa laki vuna levu tale. Ena imawi, na tina ni kau na vuna. Rau sa sema tu me vaka e dua na matamata levu ni koro. Mai na veika kece oqori eda kila kina ni sa yabaki sesevata na nona bula. Ni karama tiko sa rau talai na gauna qo na dela ni sega cake. Me rau buli tai vaqarawai vata na musi. Mala. E, na wai tiko qori gone. Moli. Sega. A vinaka. Na wale gone. Aka. Sa mai rawa ni tavi, keitou lululu tu oqori vakaveivugoni. Vilimone ni mawi, yaca bula kei au. Au vakacegu toka oqo ena ruku ni vunibaka levu, qase, e lauvana mate kina o Turukawa. Na yawa ni vanua e cabeti mai, lako vata kei na todra ni siga, kei na karamaca vakaitamera. Qai kena ilutua na momosi ni yago. Au diva ga ni sa oti noqu vakadidike, e tu vei au e dua na kaukauwa vuni meu vukataki lesu tale ina koro kei na seva ni sega ni vaka kina. E vosoti na cakacaka oqo ena vuku wale ga ni kena sagai me makara cake ka maroroi na keda itukutuku makawa na iTaukei kei Viti. Vakabibi tiko oqo ni ra sa yali tiko yani vakatotolo sara o ira era kila tu na itukuni makawa baleti keda. E lomaleqataki de ra kauta vata na itukutuku dredre vaka oqo ki na ibulubulu. Oti da sa qai mai dravudravua tu yani na vua ni bula. Erau a toka vuni yani na dauvana ena ruku ni vunibaka qase au dabe toka yani kina oqo. Qai lauvana cake na toa. Mani lauti koya, luti ra, ka mate sara. Keri, mai na gauna oqori, sa itekitekivu kina ni tukuni me baleti Turukawa. Kainaki ni a besetaka taumada e liu o Degei ni dau tagi volekata tiko na nona itikotiko e veimataka. Ni dau vakacacana na nona moce. Sa qai vakarota me kau laivi vakayawa na manumanu oqo me kua ni rogo mai na kauvadra na domona. E muri, sa qai talatala me lai vaqarai ka kau lesu tale mai ni sa yali mositaka na nona dau tagi tiko e veimataka. Keri rau sa qai leva kina veitacini rua i valu oqo, o Nacirikaumoli kei Nakausabaria, ka vakavuna me rau vakamatea na toa oqo. E muri, ni rau sa vakaseva mai na kauvadra kei Viti tale ga, sa qai vuki na yacadrau me o Raunaciri. Edaidai sa yaca ni vanua se vunibaka e lauvana kina na toa oqo me Lauvana na Manumanu. Dua na ka levu ni karamaca. Au vaqara dau sega. Vaqara ni na wai, maca. Ka ga sa qai kunea. Sa na vasili, drokadroka. Kakau sara mai loma. Tolotolo ne. A vinaka. A qai da mai toka qo ena gauna koula, talanoa qo. Sa i koya na kena vaqarai vunibaka. Vunibaka qo sa tu ena vica na drau na yabaki sa oti. Kena itukutuku e vakadina kina ya. Sa drau vakacaca na yabaki sa oti na kena bula tiko na vunibaka qo. Me vakamacala mada o Yacabula se cava e nanuma ena qeqe qo. Na cava tale ga na nona itatovi ira lewe ni vanua mai na koro. Me vaka ni toso tiko na yabaki, toso tale tiko ga na noda bula. Sa na vakatoga vua mai cake. Gauna qo sa na soli kemuni kina vei Yacabula me vakamacala mada kina. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni tala qo ko vakacava tu na noa baleta na vunibaka qo. Tu sara ga qo na vunibaka ko talanoataka tu na noa. Vakalauvana kina o Turukawa. Ni na raica vakavinaka, vaka na wekaqu, ni raica tiko mai na iyaloyalo qo. Keitou taba sara tu ga qo na ruku ni vunibaka. Keitou talanoataka tu na noa. Qo sara ga na vunibaka ko lauvana kina na toa ko yacana tiko o Turukawa. O rau vana o rau na ciri. Ko na nodrau manumanu ya. Qai lai butakoca mai na matavuvale ni Degei. Biu tale vua na vunibaka ga rau dau biuta kina o rau. Rau kila calata mai o nodrau tikotiko ni sa rogo tale kina na domo ni tagi tale na mataka lailai. Rau mani rarawa kina. Sa qai nanuma me sa caka ga e dua na ka me vakaotia vakadua na nodrau rarawa, ke rau maroroi tu ga na toa, na yaco tu ga me rau na rarawa tu ga kina. Sa dua na yavavana levu. Ia, a sa vua da nanuma, yaca bula. E tukutuku sa tabaki qo. Vei ira mada na lewe ni yavusa ra vakasarasara tiko mai. Tukutuku cava ra tukuna vei ira? Au nanuma ni dodonu me da na vanua eda dui tiko kina, e dui tiko kina na turaga, na vanua eda sucu kina, na vanua eda sucu kina. Me da kila vakavinaka tiko na kena dui. Baleta na noda vanua, vanua e dui keda kina na Kalou. Vakarauti keda kina. Ka dodonu me da kila vakavinaka tu na kena itukuni ko ra na veika e yaco kina na veigauna makawa sara. Eda na vosota. Da maroroya na kena italanoa, kena itukuni vaka eda rogoca tiko na siga nanoa, na veitalanoa na siga nanoa. Au noqu vakasama ga ni sara vaka. Ko vakasama sara veisautaki sara me tagi tiko na toa. Ia, ni dua na vakasama ga. Kei ni vakasamataka lesu. Na drau na yabaki sa oti me yaco kina ka qo. Vanua oqo sa vanua dredre, vanua ni iraravi, ikanikani. Ra vakavala ga kei ra kalou, nodra saga tu. So e qaqa duadua, qai tiko duadua sara ga e caka dei. Ko gona e vakavuna na kena cemuri, rau na ciri, vata ratou tale ga na kawa. Ni mate sa ratou lai tiko i Rewa. Na ivalu levu a yaco i ke. Au nuitaka ni o ni sa na ciqoma na talanoa levu oqo, vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni ena veika o ni sarava tiko mai, vakavei neitou na bula goti kei neitou bula goti kemuni tiko yani. Na itukutuku makawa kei Viti. Ia na tagi ni manumanu, manumanu kalou, manu kalou. Dua na mataqali manumanu dau dredre da raica. Roka dravu, dua na tosi lolo toka gusuna yaca sara i daligana. Qai toki balavu. E voleka. Na yacana manu kalou. Ni rogoca kena tagi. Koya. Au sa yala ke. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Sa moce.